Palitag baboy dire sa Albenda. Ang bugas-bugas. Ang bugas-bugas ni guys. Nagkuha pa, nagkarga pa sila baboy. Albenda, bukid sa Mutya. Bukid sa Mutya guys. Bukid ni. Bukid sa Mutya ni. Paspasira, paspasi. Ang timbang ni mo. Sa 66. Sos, gabrato ra ka. 120 ang kilo ni mo. Anayon, kilo sa nayon karon. 60 ra.